przykładem takiego błędnego uniesienia jest następna piosenka. Mianowicie piosenka o wędrowaniu w słońcu. Znowu o górach. Konkretnie opowiada o sytuacji, kiedy szedłem któregoś razu po Dolinie Sanu. Tak a propos, to jest jedno z najpiękniejszych miejsc w Polsce, jakie znam, więc polecam, w Bieszczadach. Nocowałem tam w namiocie i rano jak wstałem, okazało się, że czegoś tam nie źle policzyłem, nie zauważyłem i okazało się, że mam pół litra wody i 5 kilometrów do najbliższej cywilizacji. 5 godzin drogi do najbliższej cywilizacji. No i pamiętam, że wtedy właśnie idąc asfaltem w pełnym słońcu, przy takiej cerze i takim wzroku, jaki mam, w pełnym słońcu z tą butelką wody co jakiś czas na postoju wlewałem sobie w kubek, tak odliczałem taką małą szczyptę tej wody, piłem i szedłem dalej. I kiedy człowiek jest w takiej sytuacji, w głowie rodzą się bardzo różne rzeczy. O tym jest właśnie piosenka o wędrowaniu w słońcu. Pustynią koloru granatu podążam chłostany włościem słońca. Promieni zatrut mój niezmierzony jedyną zapłatą raz na czas drogę przetnie słup cieni. Pustynią koloru granatu chłostany włościem promieni batów. Dycham w fotony. Pragnienie uderza do głowy. Zmysły osłabione ustępują upałom. W kubku odmierzam kolejną porcję wody, językiem chlepcząc, jak na zwierzę przystało. Czasami myślę jakaś się wślizgnie. Sól zatrzymuje wodę w organizmie. Sól zatrzymuje wodę w organizmie. Dycham fotony. Pod lupą czystego gorąca przychodzą dziwne myśli, może tak jak Indianie. Wyciągnę ręce, by schwytać energię ze słońca. Spróbuję, a nuż się coś stanie. Pod lupą czystego gorąca chłonę energię ze słońca. Dycham fotony.
Teraz będzie ostatnia piosenka, jaką chciałem na dzisiaj zaprezentować. Cała ta druga część była o piosenkach